Orkiestra w Gniewinie działa już 17-18 lat. 18 lat temu mniej więcej w Gniewina są ze mną z Płytku. Idziemy takie zadanie, żeby tu z ledzy, z mieszkańców, z młodzieży, młodzież, a tyle to już są ledzy dorosły, z dzieci, zrobić orkiestra dento. Gniewina, czy Rada Gminy Gniewino, kupia w te cały komplet instrumentów do prowadzenia zajęć, żeby uczyć tych dzieci. Joso zrobił taką selekcję tych dzieci w szkołach, dwóch w Kostkowie w Gniewinie. Przeszło coś tak tam było, z tego co pamiętam. To Joso wybrał tych 30 porano lepszych i z tą 30 zaczął uczyć. I trzeba przyznać, że z tych 30 zostało chyba 20 pora, a do tej pory chyba na kole tak z głowy bym tego chyba około 10 do dzisiaj graje. My mamy w swoim repertuarze cały przekrój. Nasze orkiestry ogólnie rzecz biorąc starają się o tym, żeby były i oczywiście to musi być i to trzeba achnąć, żeby były nasze kasiepskie regionalne pieśni, gruny, śpiewuny przedstawione. Ale też trzeba wiadomo, czy grać trochę tak to, co ledzy lubią, czyli takie przeboje światowe, i też muzyka poważna, kościelna, i też disco polo, także wszystko myślę, że cały przekrój, co my możemy, to grajemy. Też można wziąć też takie rozeznanie zrobić w drugą stronę, że nasz repertuar ma na rozmaite okazje. Jeżeli to jest spotkanie jakieś patriotyczne, no to wiadomo, że grajemy pieśni bardziej związane z takich patriotycznych. Jeżeli to w kościele, wiadomo, pieśni kościelne. Jeżeli to jest rozrywkowe, no to jakieś spotkanie, wieczór dla tyńca, no to grajmy tak. Nasza orkiestra grała, myślę, że jak na swoje możliwości bardzo wiele, bo to tam średnio, myślę, tak w pamięci, że to były gdzieś około 30 takich można oficjalnych koncertów, wyjazdów w ciągu roku. Czyli to jest praktycznie co drugi tydzień gdzieś orkiestra graje, średnio. To jest bardzo według mnie wiele. Gdzie my byli w Siandze, co my zwiedzali, przez to, że my rozwijamy grać, zwiedzamy aż tak Europę, aż tak świata, można rzec, naszych sąsiadów odwiedzali. W Kaliningradzie byli, na Białorusi, w Wołkowisku, na Ukrainie. Graliśmy też we Francji, na zachodzie, we Włoszech byliśmy na koncercie, tam dostaliśmy takie uznanie. Co prawda to był festiwal orkiestr i chórów, więc nie ma tam placów, ani żadnej tam segregacji, ale jak wiadomo na każdych takich spotkaniach, koncertach, przeglądach jest taki nieoficjalny jury. I tam my mieli to szczęście, że po wszystkim podszedł do mnie dyrektor tego festiwalu, pogratulował. Jednak ta orkiestra z Polski grała tutaj, no lepiej zaprezentowała i no lepszy poziom, że może przedstawia. Przez to też zostały zaproszeni, co później tak zaowocowało zapoznaniem z komitetem organizacyjnym Parady Polskiego w Stanach Zjednoczonych w Nowym Jorku. I tam tyśmy byli i dostali dobry, że tak powiem, słowo uznanie i byli bardzo wielmi przyjęci. To było tak lato z tego roku. Trzeba przyznać, że to było dla nas wszystkich bardzo wielkie przeżycie, że za takim ocean na tyle Polaków mieszka. Tyle po polsku rozumieją gadać, bo mieli być okazja nie dość, że zwiedzać ten Nowy Jork, bo tak jak Wenecja też my zwiedzali sobie tam w tych stronach, jakby byliśmy we Włoszech, a tutaj w Nowym Jorku. Ale to całą niedzielę, od samego porynku, kiedy to Polska znama opiekływa, była wyznaczona przez organizatorów. Wchodzimy do kościoła, a tam mszoje po polsku, no i po angielsku. Wiadomo, że to trzeba w dwie strony. Byliśmy zaproszona delegacja na frisztek. No tam wszyscy po polsku gadali. Tam w ogóle angielsku nie było ciec, tylko po polsku po prostu, czy to był taki, czy taki. Te po całej poradze taki spontaniczny koncert daliśmy na rogu tam dwóch ulic. Ledzy podchodali i zapytali, skąd my jesteśmy. Oczywiście do mnie gadali, że z Gniewina, że z Kasiebów my jesteśmy. Że my to Kasieby nawet grajmy, a my jesteśmy nasi, nas ich nie wystraszy, my jesteśmy Kasiebi, bo to w Ameryce nam ma przeszkodę, że my Kasiebi jesteśmy. Musi mają żyć, że nas ich nie wystraszy. I zaśpiewali, że tu jest nasza ziemia, nie? Żeby to miało wszystko ręce i nogi. Kasiebi tam do tyś jeździli od samego początku. Także nasi sztek tam tysie. Tak wracając do tej Ameryki, to najfajniejsze chyba było spotkanie tej Queens, bo byliśmy zaproszeni do polskiej parafii na wieczerzę, takie podsumowanie. I tam jak nawet gdzieś buten stoją,
przez przypadek. Tak sobie myślę, a zaryzykuję, spytam po polsku, czy my dobrze zajechali, czy to jest tu. Takich obchodów, jo, to jest tu, to znaczy tak, to jest tutaj, dobrze Państwo przyjechali, nie? Sam się wyle, nawet tutaj, ale sama atmosfera była taka miła, jak się weszło na ta sala, nie, to od razu było czuć, że to są Polacy, bo wszędzie pachną bigos. No i te nasze śpiewy, tańce przy stołach, to już było taki swoje i nie szło się rozwięc, ze łeciach bało jak młodzieży, ale i to było taki bardzo wzruszające i miłe.